Balde. Yo, what's up? Halo, maju lagi dong. Apa kabar guys? Balik lagi sama gua Voldemort. Aca Anjas. Gimana kabar kalian? Sekarang gua ada di daerah Bandung. Cuman di sini lo bisa lihat itu hujan gede banget. Lihat deh. Lihat. Lihat ini. Jadi hujannya tuh gede banget ya. Sekarang gua lagi mau kemana ya? Gua lagi mau ke daerah Setiabudi. Jadi gue ada janji sama klien. Cuman maaf baru balik lagi gue bikin vlog. Jadi kita terus gimana kabar kalian? Gue harap kalian baik-baik aja ya. Yang pasti jangan pernah lupa nonton terus, stay terus di channel gue di Pio Sapiola Voldemort, ya kan? Apa lu liatin gue lu? Ya, taksir lu. Ini bocah gila liatin gue. Bukan Dono yang megang kamera. Sekarang kita ikutin gue yuk, ikutin gue yuk. Ntar gue minum dulu. Oh iya bro. Iya satu lagi. Lu nih ya, nih. Lo semua kalau mau beli aqua itu ya yang kayak begini coy. Nih. Ini kalau click and go. Dia tuh unik coy. Dia kagak tumpah nih ya, sumpah. Tumpah ya. Ya maksudnya dia bagus lah kualitasnya ya kan. Emang sih tumpah, cuman ya mau gimana lagi. Ya udah. Seperti biasa ya kan, video gua kagak lama-lama. Gua cuman nanya kabar lo semua. Ya semoga lu tuh baik-baik aja di sono semuanya. Semoga lu betah di channel gua ya kan. Nanti kalau misalnya lu mau bikin gua challenge, lu tulis aja di komen gua mau buat apa. Yang pasti kok semua sama gua lu. Yang pasti kalau lu mau buat gua challenge apa gitu kan, main hujan-hujanan di luar no lu lihat. Ya sekali lagi. Nah, lu kalau nyuruh komen hujan-hujanan ya kan, bilang aja, tulis komen ya kan, anggap aja gue paus ya kan. Gak lucu anjing, maksa banget. Oke, ya udah, gue rasa itu aja. Lihat keren banget baju gue demi Allah. Baju gue, weh jangan terlalu ke bawah, gendutnya nampak. Baju gue Spiderman coy, kayak baju bocah. Jangan loket-loket loh. Udah jelek sok masuk lu, gak cocok lu gembel. Oke, yaudah. Gua harap lu semua bisa maklumin video gue yang berdurasi cuma 5 menit paling lama. Karena kamera gua berat coy. Ntar kapan-kapan lu lihat kamera gua, jangan. Yaudah itu aja dari gua. Sekali lagi pesan gua, anak Indonesia harus terus berkarya. Kalau nggak berkarya berarti lu bukan anak Indonesia ya, berarti lu gembelan jalan lu. Aduh. Yaudah itu aja dulu dari gua ya. Salam Voldemort, ahlan wa sahlan. Assalamualaikum. Oh, assalamualaikum sih, ahlan wa sahlan. Seperti biasa, cikidut.